aemaise foi aiga taitasi o si o tatou atunuu. Malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Ia, ae mo silafia e le au tusitala ma le mamalu o le atunuu, ua faapitoa lenei faasalalauga o lenei aso, ua tuufaatasi ai le Matagaluega o Leoleo, ia e tauala atu ia au ma Sui Komesina nei, ia aemaise foi le Tamaitai Pule o le Ofisa o Tiute, ia ma le Sui Pule Sili. Ia e fia faalauiloa atu le mataupu e pei ona i ai le vaiaso ua tuanai. Mo le silafia e le atunuu ma le mamalu o le au tusitala, ia o lea ua galulue faatasi ia Matagaluega e lua, ia mo le taumafaiga e faaitiiti ia ma foia le fualaau faasaina e sau i totonu o le atunuu. Ia o le auga la o lenei aso, ia e faapitoa i le mataupu lea sa tulai mai i le faaiuga o le vaiaso. Se taimi ia ona saunoa atu lea o le Tamaitai Pule o le Custom po o le Tiute ia i nisi o vaega ma le pitolaau sa faatino e latou. A o le aotelega o le mataupu, ia o le mataupu sa faatino le galuega a le Tiute i le vaa e pei ona masani ona sau mai Amerika Samoa, ia i le va o tatou ma Amerika Samoa. Taunuu mai le vaa lea i le i le po o le Aso Faraile na tea nei malama le taeao o le Aso Toonai, ia faatino galuega a le Tiute. Ia faatinoga o galuega a le Tiute mo le sailiga o pasese ma uta faamoli sa taunuu mai, ia ma faapea ai ona maua ai se vaega o fualaau faasaina e pei ona silasila mai ai le mamalu o le atunuu. Ua faatino le latou galuega e pei ona i ai, ia tuu mai i le Matagaluega o Leoleo mo le faatinoina o le Tulafono, ia taunuu ia nei leoleo faatino tiute, ia ma sa aumai ai loa mea sa maua i leo masalo ia. Mo le silafia e mamalu o le au tusitala, ua uma ona faatalanoa leo Musalunia, o se taulelea e 36 ia tausaga le matua, ia, i le afioaga o Vaikeuta ma Fasitoo-uta. Ua faatino foi moliaga a leoleo e tusa ai ma fualaau faasaina sa maua. Ua uma ona vaai le lesitala ma ua taofia i lalo o le vaaiga a leoleo se aulia le aso 8 o Tesema e fofogaina ai le mataupu i luma o le Faamasinoga. Ia, mo le silafia e le atunuu ma le mamalu o le au tusitala, o lo o faaalu le kē atu i fualaau faasaina Matagaluega mo le tasi le tausaga mai ia Oketopa o le tausaga lenei seia oo i le Oketopa o le tausaga fou. Ma ua faaopoopo le le toe galulue faatasi o le Ofisa o Leoleo ia ma le Ofisa Tiute i auala uma e mafai ona tineia ma taofia ai le oo mai o fualaau faasaina i totonu o le atunuu. Lea ua sua atu ia le Tamaitai Pule ma le vaega o le Ofisa. E tasi lava le auga o le faamoemoe a le Matagaluega o Leoleo uma ia e lua ina ia foia ia fualaau faasaina. E le o toe alo pe laitiiti le vaai a le Matagaluega i le tagofia ma le aumaiga i totonu o mea ia i tulaga i faamaumauga, ia e moomia ai le lagolago a le atunuu atoa. A o faafofoga mai foi le atunuu, o lo o matala uma ofisa e lua i so o se faamatalaga e uiga i se tagata po o ni tagata o lo o latou tagofia ia ia fualaau faasaina. Ia o le mataupu lea lea ua faatino i ai moliaga. Ia o se taimi i le aso 8 o Tesema, ia ona iloa lea o le isi laasaga. O le tulaga masani o le faamasinoga, e ave ai le avanoa i le na molia, pe ioe pe tetee le moliaga. Ia o le avanoa foi sa i ai se loia. A o le tulaga ia o le suesuega, ua lava atoatoa mau e mafai ai ona fai le moliaga e faasaga i le ua molia. A o le a lafo atu i le susuga i le Tamaitai Pule ia Fiti, ia faamatala foi le pitolaau ia tiute sa faatino, ia aemaise foi se feau mo tatou faafogafoga mai, e le toe faatafa ni galuega ia e lua i le sailia ia ma le molia o i latou o lo o aafia ma aumaia mea ia i totonu o le atunuu. Ia ma le faaaloalo. Malo. Ia, e momoli le agaga o le faafetai i lau Afioga i le Komesina o Leoleo, aemaise foi o le Matagaluega o Leoleo. Ia, e faaopoopo foi le agaga o le faatalofa, e ofo alofa atu i le tatou atunuu, aemaise foi o le paia o le au tusitala ua mafai ona tatou faatasi i lenei taeao. Ia, e manatu lena ua paelago paia o le taeao. pei ona saunoa i ai le Afioga i le Komesina Mamalu, ae le toe oo foi i ai se tala a lenei Matagaluega. E pei lava ona malie i le saunoaga a le Afioga i le Komesina o Leoleo, o le galuega lenei, ia o le galuega na mafai ona mauaina ona o le tulaga galuega faatino a le Matagaluega. Ia pei ona masani ai i le vaai a tatou i le va o tatou ma Tutuila. Ia o le a le toe i ai foi la se faamatalaga e faaopoopo, ona toe la ua manino le vaega lea ma le afuaga o lenei mataupu. O le mataupu lenei, o se taimi ona maua lea o se faamatalaga a le e tusa ai ma le faagaoioiga, aemaise o le o le tulaga o le aumaia faalaga o nei fualaau faasaina. Pau lava le feau taua a le Matagaluega, e pei lava ona malie i le saunoaga a le Komesina, e le o toe alo lava le Matagaluega i lana galuega faatino. Ma o se tasi lenei o galuega e fitoitonu lava i le anavatau a lenei Matagaluega, o le puipuiga lea o le atunuu mai fualaau faasaina ma le puipuiga o tatou tuaoi faava-o-Malo, ia, mai faafitauli faapenei e tusa ai ma le ina ia mafai ona manuia tatou tagata. O le faafitauli o le fualaau faasaina, e le o toe na ma le vaega tulaga ua i ai nei, ia ma le faatuputupulaia pea. Ma o le fesili lava e tulai pea, po o fea mai ai nei fualaau faasaina. O le mataupu lenei, ou te iloa o lea ua manino ai se tasi o vala sa tau faamanino, ia, e ala mai i le Minisita o le Matagaluega, o fualaau faasaina e tele ina aumai mai fafo, ma o lea foi ua atagia i le tatou mataupu lea. O le lagolagosua ia a le Matagaluega i le ma o le galuega ma le paaga lenei a le Matagaluega o Tiute ma le Matagaluega o Leoleo, e le se paaga fou nei. O le galuega ua leva tausaga o faatino, ma e tele foi tausaga o taumafai e faaleleia le communication lea i le va o le matou Matagaluega ma le Matagaluega o Leoleo. Ia, lea ua faigofie ai foi ona faatino vaega nei. Ia, o le galuega foi lenei o fualaau faasaina, e aoga a tatou meafaigaluega, ae pei o le mea pito sili ona taua, o le tomai o le aufaigaluega. E iloa o le combination o le lua lea o tatou meafaigaluega ma le tatou aufaigaluega e mataala, ia, o le afuaga lea o le mataupu. Ia, ae e pei ona ona tau fai atu, tau faailo muamua, e le o toe alo lava Matagaluega nei e lua i le faatinoina o lenei galuega. Ma e le mafai foi ona faatino na o se Matagaluega e tasi. E tatau lava ona faatino faatasi, e le gata o le Matagaluega o Tiute, Leoleo, nisi o tatou Matagaluega ma Ofisa o lo o gafatolu mai ma le tatou tuaoi faava-o-Malo. Ia, ae taua le galuega ma le fesoasoani mai a le mamalu o le atunuu. Ou te iloa pau foi lea o se feau taua e faaopoopo i le faamanatu taua a le Afioga i le Komesina. E le mafai e matou ona fai na o matou lenei galuega. E taua le lagolago a tagata o le atunuu katoa ina ia mafai ona gafatolu mai ma galuega nei. E aoga foi le avanoa lenei e faailoa atu ai ia i latou o lo o tagofia ma o lo o fuafua e aumai ni fualaau faasaina i le atunuu. E le o toe alo lava Matagaluega, aemaise foi o le galuega i lalo o le campaign, ia ma le faagasologa i luma, ia e taumafai le puipuiga o si o tatou atunuu. E mo le manuia o le atunuu le agai i luma, e le mo le manuia o se tagata e toatasi. O le naunautaiga lena, ma o le savaliga foi lena a lenei Matagaluega, o le galulue faatasi ina ia mafai ona feagai ni faafitauli e pei ona taumafai atu ai le campaign nei a le Matagaluega o Leoleo, ona o le lagolagosua a lenei Matagaluega aemaise o tatou Matagaluega ma Ofisa o le Malo. O se faaopoopo atu lea i le mataupu e pei ona saunoa i ai le Matagaluega.